หลังจากเมื่อเดือนที่แล้วเราได้ทำการกล่าวถึงเรื่องราวของเจ้าปั้นปฏิภาณในการคว้าแชมป์ Overwatch League Kick Off Clash ไปได้อย่างสวยงามแถมมันยังเป็นแชมป์แรกหลังจากที่เขานั้นวางมือจากเกม Overwatch ไปนานแสนนานและในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางปฏิภาณก็ยังโชว์ฟอร์มโหดอย่างต่อเนื่องและก็ยังคว้าแชมป์ที่2ของตัวเองในเกม Overwatch ได้สำเร็จดังนั้นในวันนี้เราจะมาดูกันกับเส้นทางการคว้าแชมป์ Midseason Madness ของปฏิภาณใน Overwatch League กันว่าน้องป้านต้องผ่านอะไรมาบ้างและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับมาแล้วการแข่งขัน Overwatch League นั้นมันก็เป็นหนึ่งในการแข่งขัน Esports ที่มูลค่ามากที่สุดลีกหนึ่งในวงการเลยก็ว่าได้โดยเราก็จะเห็นได้เลยว่าในลีกนี้มันก็มีนักลงทุนชื่อดังเข้ามาลงทุนเป็นเจ้าของทีมต่างๆในการแข่งขันและมันก็ยังเป็นหนึ่งในลีกที่ผู้ชมเยอะที่สุดลีกหนึ่งเลยด้วยแน่นอนว่าโดยความที่ลีกนั้นมีมูลค่าสูงมันก็ทำให้นักกีฬา Esports ของเกม Overwatch มีสวัสดิการและเงินเดือนจำนวนมากและสิ่งนี้ก็เย้ายวนใจให้ผู้เล่นหน้าใหม่ได้เข้ามาในการแข่งขันนี้มากขึ้นและมันก็ยังสามารถดึงดูดผู้เล่นที่วางมือไปแล้วได้กลับมาแข่งขันอีกครั้งอย่างเช่นน้องป้านปฏิภาณอย่างที่เราได้เคยกล่าวไปนั้นน้องป้านเริ่มเส้นทางด้วยการเป็นนักกีฬา Esports ของเกม Overwatch ก่อนที่จะผันตัวเองไปแข่งขันในเกม Valorant และสร้างผลงานที่น่าชื่นชมไว้อย่างมากมายและในช่วงปลายปี 2021 น้องป้านก็ได้วางมือจากการแข่งขัน Valorant และกลับมาแข่งขัน Overwatch อีกครั้งโดยเข้าร่วมกับทีมอย่าง LA Gladiator ก่อนที่จะคว้าแชมป์ Overwatch League Kick Off Clash 2022 ในช่วงเดือนมิถุนายน 2022 ไปได้อย่างสวยงาม The Gladiators are just tearing through the fuel. They need to be stopped. But there's nothing left. No, Paddy's just not in the fight right now. The visor from Patiphan on the back. The big grab from Harbin, the nade on top. But the Gladiators are just tearing them apart. Fielder and Shield already dead. The Dallas Fuel now need to defend for 9 seconds. I don't think the Fuel can come back. There's only one person that can do it. Edison, he's up on the high ground. He's using can't get to the bot and they can't do it. The Gladiators have done it. With a victorious roar, the Gladiators extinguish the Fuel's flame and secure the kickoff clash title. A 4-0 dominant fashion. The Fuel lose at their kickoff clash homestand. The team takes the stage. Oh my God, the Gladiators. และหลังจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ทางน้องป้านและทีม LA Gladiator ก็ต้องเข้าแข่งขันต่อในรายการ Qualifier ของ Midseason Madness โดยในการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันเพื่อหาทีมที่ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมจากฝั่งตะวันตกและ 4 ทีมจากฝั่งตะวันออกเพื่อที่จะเข้าแข่งขันต่อใน Midseason Madness Tournament นั่นเองแน่นอนว่าในการแข่งขันครั้งนี้มันก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ชี้ชะตาว่าทีมไหนจะได้ไปแข่งขันต่อในการแข่งขันให้ชิงเงินรางวัลรวมกว่า30 ล้านบาทและทีม LA Gladiator ที่น้องปั้นสังกัดอยู่นั้นก็เป็นทีมที่ต้องเข้าแข่งขันในฝั่งตะวันตกที่มีทีมเข้าร่วมกับ13 ทีมด้วยกันและเมื่อการแข่งขันรอบคัดเลือกเริ่มขึ้นนั้นทีม LA ก็สามารถแสดงฟอร์มโหดได้อย่างต่อเนื่องและก็สามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้หลายต่อหลายทีมด้วยกันอีกทั้งน้องปั้นเองก็ยังได้รับตำแหน่ง MVP ประจำแมตช์ถึง3 รอบด้วยกันและเมื่อสิ้นสุดรอบคัดเลือกนั้นทีม LA Gladiator ก็สามารถเข้าสู่การแข่งขัน Midseason Madness ในอันดับที่2ของกลุ่มตะวันตกด้วยคะแนนชนะ10แพ้2 เกม Definitely slowed the game down for the Glads, but they have a mace, so they don't exactly want to, run it down as Kai put it. They do want to control the pace a little bit more. Look, they find that first pick. Kempster deals with Aztec. The backline's gone for the Titans, and yeah, they have a Junkrat. He gets ignored until last. Yeah, not even damage here as Mirage gets run down. It's a right click, that is massive. That is unreal. What a gigantic pick from Patiphan, making up for the fact that he was on the receiving end as the first pick when he was defending. Another little redemption arc in a series of them for Patiphan. Shoes lost that immortality field, but Mirror's knocked to the ground and he's done so. This map is over. I mean, just like that, a right click from Patiphan. Secure that hit. And away we go, that's 2. My man's on a roll and he knows it. And they just bypass Kalios. Like they don't even think about diving Kalios. They don't even discord him. They just run right by. Back to the middle of the map, son. Mag blown up there, railed from Patty. He has that overclock and he's ready to roll. That will be that. Only one player left on the bot here, and that is Krillin, eventually brought down. And so fall the Washington Justice. A spurt of competitiveness
in this last part of the series, but sadly, as is often the case, it is not enough. Now it's Patiphan's turn. He's 10% away, and Charon goes down, but they trade supports with a Zen 4. In fact, every support dead. All damage now permanent. Big stick for Patiphan. Muse goes down. Toronto Defiant have 2 DPS left, but Hisu being alive, it's not out just yet. Back and with Shu dead. This is disastrous for the Gladiators. Patiphan needs to go absolutely crazy. He finds one, make that 3 in fact. I skipped 2, and I hope the Gladiators manage to make a playoff of this one. They got 5 deer, keeping the rest of the team up and alive and well to earn the Southward Transcendence. The problem is Patiphan's on the field, and he's got the railgun. And with the rally and the overhealth, it was way. You just hides away. Hopper can't quite find the cleanup, and Nana onto Reiner as he leaps towards the back line. And now Patiphan in the 1v1 duel. Make that a 2v1, and he might be able to take out both. Hisu and Twilight already dead, and Patiphan with the overclock is going to finish this one up. The Gladiators kill the Defiant just before that second point. OT ticks down, and they tie the series up. A beat for Astro. Chong is 10% away from his. This is the key ultimate that he needs online. They're just throwing everything in the kitchen sink. Toronto Defiant need to find a response. Chong used the beat fairly late, but once again, Twilight is not in it. They've lost one of their supports. The fight needs to end now. If you're Toronto, the Gladiators, they've got the Nano, they've got the Doom. Reiner sends himself sky high with the Meteor Strike, and now Muse is in a whole heap of hurt. Charon falls, and now with little health left, the Toronto Defiant, Hisu finds one, but it's not enough. The Gladiators, they take the map and the series 3-1. อย่างไรก็ดี โดยการแข่งขันในครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันระหว่างลีกตะวันออกและตะวันตก มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของปิงได้ และนั่นก็เลยไม่ทางผู้จัดได้ให้ทีมของลีกตะวันตกนั้นย้ายมาแข่งที่ฮาวายแทนเพื่อให้สามารถแข่งขันกันได้อย่างลื่นไหลและเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นทีมแรกที่น้องปานและทีม LA Gladiator จะต้องเผชิญเลยนั้นก็คือ Houston Outlaw ที่ก็ต้องบอกเลยว่าทีมนี้นี่ดีกรีไม่ใช่เล่นๆเพราะในรอบคัดเลือกนั้นทีมนี้ก็ติดท็อป4เช่นเดียวกันกับทีม LA Gladiator แต่ด้วยดีกรีแชมป์เก่าบวกกับความมั่นใจมาอย่างเต็มเปี่ยมนั้นทีม LA ก็สามารถเล่นกันได้อย่างเข้าขาเป็นอย่างดีจนทำให้จังหวะการเล่นและการครองเกมนั้นเป็นของฝั่ง LA จนแทบจะทุกเกมและในท้ายที่สุดนั้นน้องปั้นและทีมก็สามารถเอาชนะทีม Houston Outlaw ไปได้อย่างสวยงามด้วยสกอร์ 3-0 แม้จะเสมอกันในเกมที่ 2 ก็ตาม Great timing from Funny Astro hit the sound barrier just in the nick of time, and here's Patiphan with the overclock. Yeah, the transcendence is there, but that overclock will connect with a headshot and take a player out, but still the Gladiators in control. Oh, you're kidding! Oh, I was going to say it looked like it's going to flip, but a 360 shot there from Patiphan also takes out Dante. Patiphan now is in a pretty powerful spot, as you can see. Merit cannot do that on the Ash. Patiphan stamping his dominance here. He couldn't do it on the Sojourn either. I mean, you kind of just strafe into the line of fire of a fully charged rail shot, and they really don't make it. Out of that headshot here, and I don't hate that from Dante, but it's still not enough to put actual pressure on Patty. As the bot will continue its inexorable advance, and Merit's questioning whether he really wants to contest it. I don't blame the guy, honestly. Last three gets rid of Reiner here, and again, it's going to be a war of attrition, and the Gladiators are winning out in 127 meters and counting. Dante hit with a biotic grenade. He's done here, and Pelican won't be able to hang around for too much longer either. Oh my, that was a stinker! That is so the Outlaws are playing that series close. That is an absolutely brutal way to lose, though. เมื่อสามารถชนะในเกมแรกของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ได้มันก็ทำให้กำลังใจของทีม LA นั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและทีมต่อมาที่น้องป้านและทีมจะต้องมาเชิญเลยนั้นก็คือหวังโจสปาร์คหรือที่อันดับ 2จากรอบคัดเลือกของฝั่งตะวันออกนั่นเองและก็ต้องบอกเลยว่าการแข่งขันในรอบนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ตึงมากสำหรับน้องป้านเพราะว่าผู้เล่นของหวังโจเองนั้นก็มีฝีมือไม่น้อยเลยแหละครับ With these rails, but has not happened. Doesn't find too much of anything there. Shy under pressure, however, tries to slide away, but inevitably gets taken down. Kepster scooping multiple kills in the fight. Skewed going to be the only casualty on the side of the Gladiator so far. Kepster still here, holds onto the pulse bomb as Alfie gets taken down. The delay tactics is all on Bernard, but he's got no HP. Now Super Rich tries to occupy the cart for a little bit longer, but it's not going to happen. They managed to take it down into overtime, but the Gladiators will make it to point C. The minefields, Patiphan around the back, overclock rolling, he's looking for another target, pushes up over the top, that's spots so up big. the farewell, Dome's shy, now looks for a little bit more, he will get pressured out, however, Super Rich finds that elimination, already taken down, Reiner staying alive, drops down, he's looking for a semi-aggressive Meteor Strike, either way, won't be able to connect onto anybody, the touch is there, Alfie
forcing out the overtime, recalls back the pulse bomb, not gonna find an elimination. Now they need Bernard to try to clear this out. Pile driver goes through, Shu gonna be taken down, Shy taken out as soon as he pops the overclock as well, and this is looking like a wash. OT bleeds away, the Gladiators with a great defense will be able to take their map pick of Midtown and tie this series up. Bombs offered up over to the side, does get kept to the blade, pulled by Patiphan, dashes through, cuts down Bernard, looks for a little bit more, he's gonna get Shy, he gets super rich, he gets absolutely everybody! They clear them off the point, the Gladiators will manage to take it. A 2-0 on Ilios, a 3-2 in the series. They stay in the upper bracket. Pump off there from Patiphan on the Genji towards the end, their massive celebrations, they know. หลังจากที่สู้กันมาอย่างสูสีในที่สุดก็เป็นทางทีม LA Gladiator ที่สามารถชนะทางหวังโจไปได้3-2เกมเล่นเอาน้องปาและทีมนั้นเหนื่อยเอาการเลยล่ะครับและชัยชนะในครั้งนี้ก็ได้พาให้ทีม LA ต้องโคจรพบกับหนึ่งในสุดยอดทีมของลีกตะวันตกอย่าง SF Shock ซึ่งเพิ่งได้อันดับที่1จากรอบคัดเลือกมาด้วยและด้วยเหตุนี้มันก็เลยทำให้ทีม LA นั้นต้องเจอศึกหนักเกมตึงต่อในรอบดังกล่าวIn all of that commotion, managed to cap the point. Patiphan gets nanoed straight to the back line. Violet in trouble. Double kill for the Genji. He's got Sam in his sights. Takes a couple of sticky bombs. Ends up falling over, but does enough damage to Sam for Kevster to finish off. Can't really get the Primal Blade, but helps Patiphan secure the kill on Violet. Overtime is here, and Shock now pressured to touch the point, but there's almost nobody left. It's only Proper and Mikey who's taking a nap. Proper is 1 HP, struggling to find a health pack to pick up. But it's still a pretty stationary backline when you take a look at things. That's a huge pick. Not much of a log, maybe a digital log, but it still hit Violet's head and he ends up dying. Good start. Patty finds 2. Gladiator is happy to walk this one home. Maybe Proper comes back with the pulse bomb, but rather unlikely. I think they just want to go again. I mean, you take that 50+%. Okay, well, Vin's trying to kick Patiphan to death, but ain't gonna work out. He has the pulse bomb, throws it on the mech. That should be an instant D-mech, but the backhand, the Gladiators are already dead. Kilo kills Kevster, and as overtime ticks through, the San Francisco Shock roll the Gladiators on Oasis and see themselves in the Midseason Madness finals. เมื่อการเจอกันระหว่าง LA Gladiator และ SF Shock จบลงนั้นมันก็เป็นอันว่าทีม SF Shock สามารถคว้าแต้มในเกมสุดท้ายไปได้และก็ทำให้ทีมสามารถชนะ LA Gladiator ไปได้3-2เกมด้วยกันซึ่งเป็นการชนะแบบเฉียดฉิวจริงๆและนั่นก็ทำให้น้องปั้นและทีม LA ต้องลงไปเล่นต่อในสายล่างรอบสุดท้ายเพื่อเจอกับผู้ท้าชิงในการเข้าสู่รอบไฟนอลเพื่อที่จะกลับไปเจอกับทีม SF Shockและหลังจากการแข่งขันระหว่าง Atlanta Rage และ Philadelphia Fusion ได้จบลงนั้นก็เป็นทาง Atlanta ที่สามารถเล่นได้ดีกว่าจนเอาชนะไปได้3-1เกมและก็เข้ามาในรอบต่อมาเพื่อเจอกับ LA Gladiator ที่รออยู่แล้วเมื่อเกมชี้ชะตาได้เริ่มต้นขึ้นนั้นการแข่งขันของทั้งสองทีมก็ดำเนินไปอย่างดุเดือดแต่ด้วยความที่ทีม LA Gladiator มีฟอร์มการเล่นที่เข้าขากันได้ดีกว่านั่นก็เลยให้พวกเขาสามารถจัดการทีม Atlanta Rage ไปได้โดยสกอร์3-1เกมและก็กลับไปล้างแค้นกับทีม SF Shock ในรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขัน Midseason Madness. Yes, they're going to nano Kevster as they send pretty much everybody to the spawn door of the Atlanta range, just stopping them from getting towards the point. It looks like Hawk trying to get there. OG not going to make it. And it's the Gladiators. Hawk, unperturbed by the sound barrier here. If he can close the gap on Shu in the meantime, it'll be a big deal, but they've already lost Ultraviolet. Oh my god! The mechanics from Patiphan! Astonishing! Hawk can only do so much here. Maybe he gets a trade, and so he does. He actually gets both supports, which is really overperforming in this scenario. But still, dire straits for the Atlanta Rain here as they're standing. There is a nano here ready to go, and it's Patty with the blade. A little too easy for the man right now. What a deflect timing. Knew that OG would look to try and clean his clock, and he's going to get 3. Now, more than that, he's going to send the card careening towards the end of the map. Somebody is going to have to challenge him. But Reiner is able to find his way towards Ultraviolet. Just ruins him. And Kai is under so much pressure right now, dealing with the doofies. He's got no choice but to slide towards the cart. Definitely not the direction of safety. And the Glads are done with only 34 seconds in fairness. And he does get that nano. Now transition to the point. How do you pressure this down? It's going to be Patiphan going in to find something. He is nano, but no blade for the time being. He doesn't need it because Kemps is in the background with the overclock. 2 key kills, Venom and Ultraviolet down. And barrier even more. Patiphan with that overclock here. Ultraviolet surrounded by foes.
extending pretty deeply into the formation of the Gladiators here, but the Rain will be happy with some incremental progress on the proviso that they can get back into neutral territory as quick as possible. This isn't going to benefit the Rain at all. Kai brought to his knees. Patiphan trying to pressure those in his backline, but Venom's found 2 kills, and they're both supports. No healing left for the Gladiators. They've got to hold on regardless. Hawk is taken down. Kevster gets a brace, but look at these health bars. Oh, this Kevster is so low. He's going to There's a ball right onto the barrier. They're going to get there. Are they going to be able to touch? No! The Gladiators get it done. The final seconds is just too far away for the Rain to get there. Tantalizingly close, and that's where the series ends. It's a game of inches, millimeters. Man. And the Rain, it's just out of their grasp. และเมื่อการแข่งขันแมตช์สุดท้ายมาถึงนั้นมันก็เป็นรอบล้างตาระหว่างทีม LA Gladiator และ SF Shock โดยมันจะเป็นการพิสูจน์ว่าทีมใดจะคู่ควรกับการคว้าแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้และการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนั้นมันก็เป็นหนึ่งในรอบที่ได้เลยว่าตึงที่สุดในการแข่งขันเลยละครับแต่ถึงกระนั้นน้องปั้นและทีม LA Gladiator ก็ยังสามารถแสดงฟอร์มโหดและคว้าแต้มนำไปได้ก่อนถึง3เกมด้วยกันเรียกได้เลยว่าจังหวะนี้กำลังใจมาเต็มแบบสุดๆเพราะเหลือเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นทีม LA Gladiator ก็จะไปถึงแชมป์ที่2ของพวกเขาและน้องป้านก็จะได้แตะถ้วยใบต่อมาหลังจากที่ได้ไปแล้ว1แชมป์แต่นั่นก็ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดเพราะว่าทางทีม SF Shock ก็ได้ฮึดกลับมาสู้ต่อและก็เหมือนเครื่องจะติดเกมที่4เพราะพวกเขานั้นสามารถแสดงฟอร์มการเล่นได้อย่างเหนือความคาดหมายและก็คว้าแต้มตามมาถึง2เกมด้วยกันแต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นกำลังใจของน้องป้านและทีม LA ก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดเพราะว่าในเกมต่อมานั้นทีม LA ก็สามารถเล่นกันได้อย่างดีจนสามารถชนะในเกมดังกล่าวไปได้นั่นจึงทำให้ทีม LA Gladiator ได้เป็นแชมป์ของการแข่งขัน Midseason Madness ไปพร้อมกับเงินรางวัลกว่า18 ล้านบาทนั่นเองล่ะครับ Just sliding away, Mikey taken down, now Violet joining him in the grave. Gladiator have taken the lead here for themselves, so they look just for the further cleanup and build up towards these ultimates to further hold the point. Probably the last one to drop. Patiphan comes up with 3 or 4 in that 12 bomb. Not going to connect, he gets the sleep with the proper, and Punny Astro is there for the alley-oop. He gets the elimination. Violet's going to be taken down, the OT bleeding down. A last-second touch from Finn, but he's got nowhere to go other than the grave. And as this bleeds away, it will confirm that we are, in fact, going to a final round. Now no supports, no tick picked up. The Gladiators looking like they're going to once more have to reset and go again unless they can find this kill on a Kaluj. They do manage to occupy the point for a little bit longer here. Patty sliding over, gets up over top of Kaluj, finds that kill, and they're actually going to be able to turn this on. Could go on to anybody. Mikey. This Nano can decide. Mikey, he's on reload, someone's going to touch! They can't do it! Not like this! Unbelievable! The shock, they set the stage, they get so close! One more map to try to tie it up, make it a 3-3, go for the 7th and final map, but they cannot do it! The pressure applied, Mikey is... โดยถ้วย Overwatch League 2022 Midseason Madness นั้นนับเป็นแชมป์ที่2ของปฏิภาณกับทีม LA Gladiator ซึ่งมันห่างกับแชมป์แรกอย่าง Overwatch League 2022 Kick Off Clash แค่เพียง2 เดือนเท่านั้นหรือจะเรียกได้ว่าเป็น2แชมป์ติดเลยก็ว่าได้ล่ะครับและหลังจากการคว้าแชมป์ครั้งนี้ได้สำเร็จน้องป้านก็ได้สร้างตำนานอีกครั้งด้วยการไปยืนอยู่ด้านหลังเพื่อนร่วมทีมก่อนจะทำการทำท่า T-Pose เล่นเอานักพากย์ภายในการแข่งขันนั้นถึงกับทำท่าตามเลยทีเดียวนอกจากนั้นแล้วน้องปั้นก็ยังโพสต์ Twitter ในทำนองที่ว่าตัวของเขาเป็น DPS ที่เล่นได้ไม่ดีและให้ทีมแบกซะส่วนใหญ่แต่ก็ยังงงว่าทำไมยังได้แชมป์ติดกันนะซึ่งทวิตดังกล่าวนั้นมันก็เป็นการตอบกลับเหล่าเฮเตอร์ทั้งหลายที่ชอบพูดสิ่งแย่ๆใส่น้องปั้นบน Twitter อยู่เป็นประจำและจากนี้ต่อไปการแข่งขันนี้เราจะมาถึงในช่วงกลางเดือนสิงหาคมอย่างรอบคัดเลือกทัวร์ซัมเมอร์โชว์ดาวนั้นเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าทางน้องปั้นและทีม LA Gladiator จะสามารถเข้าสู่การแข่งขันและคว้าแชมป์ได้อีกครั้งหรือไม่ล่ะครับอย่างไรก็ดีสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันก็เป็นตัวที่ยืนยันได้ว่าน้องปั้นปฏิภาณเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีฝีมือคนหนึ่งและเขานั้นก็ยังเป็นคนที่สามารถเล่นเข้าขากับทีมได้เป็นอย่างดีจนสามารถคว้าแชมป์ได้ถึง2 ครั้งติดต่อกันแถมน้องป้านก็ยังเป็นคนที่ไม่เคยคิดจะนำคำพูดแย่ๆของเฮเตอร์มาคิดเยอะเพราะว่าเป้าหมายของเขานั้นมันยิ่งใหญ่กว่าที่จะมาสนใจเล็กๆเหล่านี้นั่นเองล่ะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะจะได้คลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ